Aphrangsi NE Hills kelang arat do-an aphan kardom biparji iklo, neli men ke Babu Terang. Pini neli dak kevang nangkok adim abangke 26 nong Duarbagori constituency angkang si dolo, konat ma pulote Kakojan to Dolamara adak Longdili Terang arong. Labangso arleng chuning sitame penang an rat atum keduk kesung chechak chetong nanglo. Lasi non abangke Art of Living pu athepi mate ilitum kachinghon Mohon Taro sir alangli kejapon pen ajok rat atum chingrumdunsi pini labangso PWD atovar kaselam asai dengponlo. Pini penap nini apharman alanglitum selamponji pusi nelitum aphan than pachinipo. Pini labangso asai ke lake isi mane rat kachitu, rat pen kapachingri. La nelitum mane neli jasemet ke neli Art of Living along apex member, Art of Living ahoi pen lo ba emena rong ahoi pensi neli organize lo, neli to last time ahut meeting vangsi kadokave dak last year ahut dak chiklo jon ne dak so tovar mane chelat un-edet, mane gari motor dam me Langbung Langche pen arve kejang ahut laso ajoine si rat thur paklem nang itum kadokave son chingri lote ajat akam ta unji pu athepi ensi kadokave kachingrumsi pini abangke rat thur pak rong pho arat atum vangsi prai bang 10 bak amonit chingrumsi pini abangke laso asai abang ilitum mane pachun longlo. Lasi kadokave nangtum ahirjume lo, kadokave pen pini abang laso asai abang itum kechun asonsi theklonglo jo, nini aprogram pini penap dui din mane nini aprogram si enlo, lasi nini angbong laso mane CPDMD ke atovar la thek pen la mane Longdili Terang arong pen mane Kepholangso Kakojan pulo. Jo laso adar laso atovar kaningkan mane kesung ongsi pini abangke kadokave rat thur paksi non abangke keklem kedamlo pini abang mane kechengsi lo penap ek din arnisi dolang. Nangliphan la awaras tame la seva kami klem nangliphan ning nangchethe lapen ning chingsam dopik, laso aputhak nangli non kevangji lang arni sitame lapuson asai klemponji pon aphan nangli ning kematha pon do ma? Lalo kaita neli keklembomlo last year ta mane Guruji ahirjume pen, kadokave rat ahirjume pen neli street light tame prai hum 200 ba street light Dolamara havar along neli, nelitum Art of Living henlo ba kadokave rat kachetu penlo. La kali organize Art of Living lo kadokave rat atumsi nangchetudunlo, jo lahai seva abang non up to Dolamara an. Laso dak seva mane jo seva ba ka seva akam klemji si nelitum abang mane chithik ponlo jo up to Dolamara, so la chiklo jonni anthong abang laso tovar abang jasemet gravel sevel kethok aphansi nelitum ahin kadokave rat atum ta support dopik, kadokave kedam kipu pensi ta vangpak vangpak. Lason a-support chetheklongsi lasi kadokave ahirjume lo, kadokave lasi seva ponji aphan. Lo, la jasemet abangke ako neli la Art of Living la mane 5S aputhak isi thihek pen thanji. 5S mane itum ladak dolo home to homeless, itum dak lo ke keduk kelak arat so hem kave atum ta do, latum ta rat pen thurpaksi hem kekimpi pu laso hongkolpo dolo, lapen kachepangthir angdeng, lata chepangthir nangpo pu laso kaita training nelitum piponbom, awareness program abang mane jo, kaita lasi non kevangji lang arni ta kaita nelitum rat along dosi, rat along asi lahai aputhak 5S aputhak nelitum training lahai awareness program abang piponbompo. Emena arong kechepangthir pen emena kosonsi sustainable doji ma pu lahai kadokave ta nelitum ahin pen mane non training pibomlo, dak rong mane vangpo non next month abang nelitum rong alongsi doklungpo. Inut nut mane rong pho abangke bang pho nit mane nelitum appointment pipo. Pini dak nelitum rong pho arat pupu chethan cheparjusi nelitum la tovar kehingno asai along klemponlo. Labangso asai klem organize pon lake nanglitum aphan mahet jong aphrang abangphu atum sitame thanponlo la 5S japon lapu Taro sir akehai do, alanglisi kadokave nelitum aphan parjulo, lapensi nelitum ta pupu chethan chimumsi la rong pho arat atum abang un-an ke chetudunlo, dolang non kevangji, pini abangke chetong-et un-edetlo. Lasi ahoklo lason asai kedengpon abangke nelitum kadokave sitame chorolo, ne pente ning ta theponpiklo, athema kedamtang aningkan sitame nelitum bangso atovar kehingno pen penang nang kesung dolo, keso pen kechelang un-e atum sitame chechak nang dolo, lapente la lo charli osomar atum sitame kevang un-e pen class ke-absent nang lahai sitame dopiklo. Lasi lahai kesung theklong pen alanglitum mesen mesen akam keklem nelitum ta thekdun longlo, lapente penang ningkreng apor alanglitum labangso asai deng nang pu chingvai chingsai along nelitum aphan nangparjulo, lasi nelitum ta kadokave atum ta chedondunlo. Lasi pini abang akam pangcheng pon thulo jo, pente penang an akam kechunlo, non keklem nangji dolang. Lasi nelitum lason akimi along abangke ning arongdunlo lapente chitudunji apak le lason japon pusitame. Lasi alangli ahin aphan sitame nelitum rat hoi pen sitame kechoro pajirlo. Ante la atovar ke PWD atovar sitame, PWD as pini abirta lapuson do ma? PWD department hoi pu abangke pini abangke thekpon longle. Sitame lapu worker inut banghini do, alanglitum ke rat hoi pensi pini abang nangchitudunlo. Department hoi pen abang kalilo. Langdamlo pute ilitum PWD ke aphrang nelitum bihek ako ke laso a-road sitame workers atum sitame dopikpik, cycle pen iponpo kam keklem pen thekpon long. Sitame non la penang apor pen la sabo jumchet asonsi theklong he. Keklem keklem alanglitum ta klemkle pu ke pudam un-e. Sitame ko-an ma keklem nangji apot abangke klem pon thekthedetlo. Ja so pusi ilitum kesung ta chetong nangkoklo.